Կեանքը անհասկանալի բան ա։ Քո համար վիզ դրած ապրում ես, մեկ էլ մի օր հոպ ու դու մեռար։ Եսիմ ինչից ու եսիմ ոնց, բայց մեռար։ Լաց, կոծ, ծաղիկ, պսակ, ու մեկը անպայման կասի. «Ափսոս որ գնաց, լիքը բան չհասցրեց անել»։ Հա որ, ի՞նչ ես արել կեանքիդ ընթացքում եւ ի՞նչը չես հասցրել անել։ Արի շեղուած նստենք ու ուղղուած խօսենք։ Դու միշտ բողոքելու մուննաթ ես եկել։ Շատ բաների կեանքում չես հասել, բայց դե հո սաղ գիտեն, որ մեղաւորը դու չես։ Պարզապէս երկիրը երկիր չի, թալան ա ու կաշառակերութիւն ա։ Ամէն ինչ ծանօթով ա։ Սաղ իրար մէջ կիսել են, քեզ բան չի հասել։ Հարեւանդ էլ թարսի պէս քեզնից լաւ ա ապրում։ Ու տենց արդար մտքերով, ինչքան ուժ ունես, երկիրդ բանաւոր սիրում էիր ու բոլորին պատմում. «Այ եթէ էդ սաղ չլիներ, մենք անենց կապրեինք»։ Բայց երբ, օրինակ, բանակ պիտի գնայիր, ծանօթ էիր փնտրում, կաշառք տալիս, որ չծառայես, որովհետեւ դու երկիր սիրող ես, ոչ թէ երկրի համար կեանք տուող։ Դու կեանքիցդ միշտ դժգոհ էիր ու հաստատ մեղաւորը դու չէիր։ Աշխատանք չկար, որովհետեւ սաղ ծանօթ բարեկամով էր, կամ փող պիտի տայիր, որ գործի ընդունվես, կամ շեֆիդ հետ պիտի քնեիր, կամ էլ պարզապէս քո տաղանդը չէին գնահատում։ Դու վատ ես ապրում, որովհետեւ էսինչը լաւ տուն ունի, էնինչի ծանօթը պաշտօն ա ստացել, օլիգարխը բենզակալոնկի ցանց ա բացել, իսկ երկիրդ էսինչն ա ղեկավարում։ Ու դե պարզ ա, սաղ գող են, ինչ էլ ունեն, քեզնից են գողացել։ Այ որ դրանց սաղին ամէն անկյունում կախեն ու մինչեւ քոքը անիծեն, բոլորից փողերը խլեն ու սաղին բաժանեն, համ դու, համ բոլորը անենց կապրեն։ Իսկ իրականում դու աշխատանք չունեիր, որովհետեւ սովորել ու աշխատել չէիր սիրում, բայց ուզում էիր, որ քո համար ինչ-որ աշխատատեղ ստեղծեն ու եսինչի համար լիքը փող տան։ Ու եթէ ձեւ ունենայիր, դու էլ քաւոր սանի կաներձակով լեւի գործեր կանեիր, պարգեւավճարներից չէիր հրաժարվի։ Իսկ հիմա ասում են. «Ափսոս, գնաց»։ Բախի ափսոս որ, որ դու չլինես, բան կփոխուի՞, հանճարեղ մտքեր չեն ծնուի՞, գիւտեր չեն արուի՞, գրքեր չեն գրուի՞, տներ չեն կառուցուի՞, մարդկանց կեանքը առանց քեզ կդատարկուի՞։ Ձեն չես անում։ Լաւ, մի նեղացիր։ Մեր մէջ ասած, դու դեռ ապրում ես փառք Աստծո եւ ի ուրախութիւն հարկայինի։ Բայց եթէ իմանայիր, որ կեանքդ հայ-հայ ա վերջանում ա, լիքը կարեւոր բաներ կհիշեիր, որ մարդ արարածը արարիչ ա, այլ ոչ թէ փալաս-մալասի ու ուտելիքի սպառող, որ պէտք ա գոնէ մի երկու ծառ տնկել կեանքում, պէտք ա սովորել, այլ ոչ թէ դիպլոմ ունենալ, պէտք ա աշխատել, այլ ոչ թէ մեղաւոր փնտրել, պէտք ա վերջապէս տղամարդ լինել, եթէ տղա ես ծնվել։ Եւ պէտք ա ընկերոջդ, գործընկերոջդ, հարեւանիդ, տո անծանօթ մարդուն էլ հարգել ու սիրել, որովհետեւ երկիր սիրելը քարտէզի վրայ ծովից ծով Հայաստան ցոյց տալը չի, երկիրը մարդիկ են, քո նման ու քեզնից լաւ, քո նման ու քեզնից խելօք։ Երկիրը բոլորն են, այլ ոչ միայն քո շրջապատը։ Հայաստանը բոլորն են, այլ ոչ միայն քո գեղը։ Ժողովուրդը բոլորն են, այլ ոչ միայն քո կուսակցությունը։ Երկիրդ սիրում ես, դե մի բան ստեղծիր, կառուցիր, զարգացրու, ու էդ ժամանակ դու էլ, բոլորն էլ իրոք անենց կապրեն։ Թե չէ քանդելու, հայհոյելու, գոռգռալու, անուն կպցնելու, կռիվ սարքելու, թշնամի փնտրելու ու խորիմաստ դեմքով ապուշ բաներ խօսելու համար խելք պէտք չի։ Կեանքումդ մի բան ստեղծիր, որ վաղը, երբ քեզ հանկարծ փորձեն հիշել, հիշելու բան լինի։